Начались наши новогодние каникулы. Мы очень радовались им. Надеялись, что будем веселиться. Выпал и снег. Но наша радость была недолгой. Ночью нас оккупировали экстремисты. Началось самое страшное в жизни – война. Я думала, почему она началась? Ведь мы никому не врывались, никого не убивали и не выгоняли. Разве за то, что я осетинка, меня должны убить? Но на этот вопрос я не могла найти ответа, а только узнавала об убитых и без вести пропавших, о замученных и зверски убитых парнях, среди которых и мои ровесники. Слышишь выстрелы, знаешь, что есть убитые, и с ужасом думаешь, нет ли среди них родных. Томительно ждать вестей. Хочешь узнать и в то же время боишься. Боишься услышать худшее, ведь на баррикадах стоит друзья, брат, отец. Воздух сотрясался от ужасного грохота и пальбы. Этот день, как кошмарный сон, стал настолько страшным, что навсегда сохранится в памяти каждого из нас. Мы никогда не сможем забыть о нем, и даже земля не смогла спокойно смотреть на эту резню, на эти зверства. Я никогда уже не спутаю автоматную очередь с пулеметной, выстрелы ружья и карабинов, взрывы ракет и гранат. Я помню гордые, спокойные лица цхинвальцев, которые подверглись унизительной процедуре обысков. На следующий день началась война. На войне, как на войне, убитые, раненые, эвакуированные, беженцы. Беспримерные подвиги молодых ребят блестяще доказали, что мужество, гордость и свободолюбие мы унаследовали от своих предков. Всю ночь стреляли, невозможно было заснуть. Наступало утро. Было опять спокойно, не слышно взрывов. Можно уйти на улицу, постоять в очереди и услышать страшные вести о смерти, а иногда обходилось и без этого, но редко. О чем я могла мечтать? Мне бы очень хотелось, чтобы пришел конец всему, чтобы не погибали люди, чтобы наша многострадальная земля вздохнула. Я не хочу ждать вечера, когда опять все начнется. 6 июны улӕфты бон уыди мӕ лӕппуйӕн. Омонмӕ мӕм басыдис. Нӕма институтмӕ бахаудта, стӕй омонмӕ басыди. Ирыстон, дам, тыхст у, мама. Мӕ, дам, хъуамӕ мӕ Ирыстоны тыххӕй здӕрг хӕссон. Нӕ сомбоны нӕ хъӕбултӕ, дам, цӕмӕй сӕхи зӕххыл ссарой, уый тыххӕй. Мӕ мын 6 июны йын улӕфты бон уыди, мӕ йын загътон, хъӕбул, абон дын улӕфты бон у, баулӕф. Йе мбалы дӕр мӕм ӕрбакодта, рывӕрдтон сын фынг, гыццыл ахордтой, цыдӕр мӕ стӕй афтӕ фӕзырдта телефоны ОМОНмӕ. Мӕн загътой, что ОМОНы лӕппутӕ тыхстысты. Раивтой псултӕ, акодта йӕ военный псултӕ. Йӕ разы слӕууыдтӕн, нӕ дауадтӕн хъӕбул, абон ды выходной, мах дӕр сфӕлмӕстыстӕм иунӕгӕй, мӕнӕ Шура абон. Нӕ, мама, хъуамӕ ссӕуон, тыхстысты ме мбӕлттӕ мӕ хъуамӕ ссӕуон. Ацыди мын. Райсом мӕм раджы ӕвдӕмӕн, ӕвдӕм июны ӕрбагӕпп кодтам афтӕ. Абон тъекъа дежурный дӕн, мама. Мӕ министр хӕринӕгтӕ радт. Ӕз ын радтон. Ацыди. Фӕстӕмӕ та мӕм ӕрдӕг сахат фӕстӕ ӕрбацыдис. Мӕ та мын афтӕ, мама, ноджы ма нӕ хӕринӕгтӕ хъӕуы, истытӕ та мын авӕр. Стӕн нывӕрдтон мӕ куы ссыдис, уӕд мын афтӕ, мама мӕ дӕгъӕлтӕ мӕн ауыгъдӕй уарзын. Абон мӕ фыд дӕр больницӕйы дежурный у. Мӕ иунӕгӕй уыдзынӕ ӕмӕ-иу дӕ сӕр ӕддӕмӕ ма радар. Гӕнӕн стъурм уа. Ӕз ыл ныххӕцыдтӕн, мӕ фӕдыл алыгътӕн афтӕ. Мӕ мын журы, ацу, мама, ма мӕ худинаг кӕ. Мӕ къамандир дӕр уӕртӕ машинӕйы бады, мӕ худинаг у. Тӕрсгӕ ма кӕ, райсом дӕ хъӕбул амы Джени. Уыцы бон, ацы бон мӕ мӕнӕн мӕ хъӕбулмӕ къӕсӕрыл нал бацыди. Уыцы бон мӕхӕдӕг дӕр дежурный уыдтӕн. Ӕмӕ текӕй нӕм кодтой лӕппутӕ иу иннӕйы фӕдыл. Цы мӕ бон уыди, уый сын ӕххуыс кодтон. Хуыцау зӕгъӕд, сдзӕбӕх сӕ кодтам иуылдӕр, баххуыс сын кодтам. Мӕлӕтчаг сӕф сӕ ничи уыдис. Фӕлӕ афтӕ фӕстагмӕ абонмӕ афтӕ куы хъуыды кӕнын, лӕппутӕ мӕ куыддӕр ӕндӕр сӕстӕй кастысты. Кӕусы лӕппутӕ кӕсӕтӕн ӕххуыс кодтон. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уже зыдтой, Мӕ лӕппу нал и. Сдзӕхут. Ирыстоны адӕммӕ геццӕдӕстӕр алкӕмӕ дӕр. Хъӕбул фесафынӕй зындӕр дунейыл никуы ниси. Мӕ афтӕ никуы зӕгъдзӕн, мӕнӕн мӕ хъӕбул фесӕфти, мӕ Ирыстон фесӕфа. Нӕ, мӕнӕн мӕ хъӕбулы йӕ туг цы Ирыстоны тыххӕй ныккалди, уыцы Ирыстон махӕн тынг зынаргъ у. Уыцы хъӕбултӕ махӕн тынг зынаргъ сты. Хӕст фесӕфта. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзи бамбарой нӕ ирон адӕм. Кӕрӕдзийыл фидар ныххӕсӕм, тынг цъус сты. Мӕнӕ цы хъӕбултӕ фесӕфти, цӕмӕй сомбоны нын нӕ мӕрдты дӕр ме знӕгтӕ ма ныппырх кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ кӕрӕдзийыл хӕссӕм, кӕрӕдзи бамбарой ирон адӕм мӕ кӕрӕдзийы ныфсӕй цӕрӕм. Мӕ хъуамӕ нӕ Ирыстон фӕуӕлахиз уа. Мӕнӕн мӕ хъӕбулы мардтой, йӕ цурмӕ Сабанов труба ӕмбӕхст уыди. Мӕ уынгӕ нӕ кодта, фӕлӕ йын йӕ ныхӕстӕ хъуыста. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ хъӕбул хъӕр кодта, «Дам, ирон дӕн, мӕ дам, мӕ Ирыстон фӕуӕлахиз уыджени». Фарстой йӕ, чи дӕ, цы дӕ, мӕ уӕддӕр хъӕр кодта, мӕнӕн нӕдӕр мыггаг и, нӕдӕр мын ном и, ирон дӕн, ӕндӕр ничи дӕн. Мӕ хъуамӕ Ирыстон фӕуӕлахиз уа. Курӕг стӕм, ӕвзонг хъӕбултӕй, цӕмӕй мӕ хъӕбулы номы хуызӕн лӕппутӕ бирӕ ссыдис, мӕ хӕудонӕй фефсӕрм уой, мӕ кӕрӕдзи барӕвдауой, кӕрӕдзи руарзой ирон лӕппутӕ. Ӕндӕр ницы курӕг дӕн. Ӕмӕ уӕ хъӕбулты бонтӕ фӕсухи, хӕуысдон бафтауӕд ирон хъӕбултӕм, ирон адӕммӕ, цӕмӕй ирон адӕм фӕуӕлахиз уой. Мӕн фӕнды ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй мӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕд, мӕ фӕсивӕд ӕз нӕ фӕрӕдыдтӕн уымӕн Ирыстон мӕн дӕр у. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уой нӕниз. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уой зӕнджын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд сӕрдуарзон уой ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи уарзой. Сӕ кӕрӕдзи тыххӕй сӕ сӕрдтӕ-иу цы нӕ басуардтой, хӕусы тыхмӕ сын хӕусы хъару цӕмӕй уа. Фӕлӕ фыццагдӕр цӕмӕй сӕхи уарзой, сӕ Ирыстон уарзой. Ӕмӕ нӕниз куы уӕд фылдӕрӕй-фылдӕрмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр цы кӕной, ӕви сын арфӕ кӕнынц. Дидинӕг, хӕсты фидиуӕг, хаста сахармӕ хъарджытӕ. Риссы, риссы мын, уӕлӕ присы бын. Иры удварны марджытӕ, Уӕ мӕ Ирыстон, ды мӕ чырыстон, Ды мӕ фыдӕлты рагбӕстӕ, Дӕу мӕ сонт бонты федтон сау бонты. Федтон хъарм туджы дзаг фӕстӕ. Загътон уӕ гыцци, Ир мӕ фыццаг цин, Иры сӕрвӕлтау радгӕс дӕн. Ам фӕдисы бон, ӕз йӕ фӕдисон. Лидзӕ тӕппудтӕ хъарм бӕстӕм, уарзты арӕнтӕ, уды барӕнтӕ. Скифалайнаджы кӕстӕртӕм знаджы мастӕн уыд уым ма фӕстаг дзырд. Ӕз ирон ӕмӕ нӕ сӕттон. Ныр ӕнус-ӕнус Ирмӕ цӕсты рухс Зар сӕрибарыл фарнимӕ. Кӕд мӕ уӕлмӕрдыл, кӕд мӕ сау мӕрыл Дидин каликкой уардитӕ, Уарзты арӕнтӕ, уды барӕнтӕ. Фалайнаджы кӕстӕртӕм знаджы мастӕн уыд уым мӕ фӕстаг дзырд. Ӕз ирон ӕмӕ нӕ сӕттон. Назирон ӕмӕ нӕ сӕттон. Ӕз ирон ӕмӕ нӕ сӕттон. Не все погибнем. Крови много будет. Погибнешь, шиш, погибнем. Они тоже много. Мы где-то под флаг воевали, но сегодня они уже в сторону отошли. Ну, нацию, нацию никогда не истребил. Может, маленький ребенок останется, и все равно осетин, слово осетин останется. И все остальное мы ничего не хотим. Алексей, когда и как ты попал в Южный Раз в Цхинвал я попал в сентябре 1991 года как в качестве корреспондента Иркутской независимой газеты. Я свое мнение скажу. Я против права нации на самоопределение. Это очень фиктивная и расплывчатая такая формулировка. Но Грузия сама начала, значит, сепаратистские тенденции, ну, значит, в сторону сепаратизма пошла и самоопределяться. Вот. Но вот как-то так право нации на самоопределение Грузии понимается в одни ворота до тех пор, пока грузины самоопределяются. Вот. Другим почему-то они ни абхазам, ни аджарцам, ни осетинам, ни мингрелам не оставляют этого права. Вот. Ну и вот прошедший референдум 19 января здесь, в Южной Осетии, в общем-то, это был Ответом на шаг со стороны Грузии, вернее, на, вот было первое слово сказано со стороны Грузии, вот, это был выкрик «Хайль», вот, и ответ этот естественен южных осетин. Вот. Многие, конечно, может быть, и рассматривают, значит, проблему Южной Осетии в Грузии, но сами южные осетины этого не хотят. Вот в Грузии, несмотря на приход Шеварднадзе, значит, какую-то смену политического такого руководства, в Грузии остался тот механизм, тот аппарат, который проводил геноцид, значит, геноцид осетинского народа, как в самой Грузии, внутри самой Грузии, так и здесь, в Южной Осетии. Понимаете, эти люди никуда не делись. Значит, вот здесь вот в Южной Осетии было, значит, по данным информационного комитета, уничтожено около 600 человек. Ну, не про, мы знаем, что не просто уничтожено, а замучены самым зверским образом. Вы понимаете? Вот кто это осуществлял? Эти люди живы, понимаете? Они никуда не делись, они ведь не перевоспитались. Понимаете? И даже если бы вот такой фантастический вариант, что руководство Грузии вдруг бы захотело сменить позицию в отношении Южной Осетии, оно бы все равно не смогло этого сделать. Главным образом, вот потому что вот эти силы остались, и оно будет зависеть и от этих сил в том числе. Вот. Так что пусть те, кто говорит о том, что решать вопросы, значит, Южной Осетии в рамках Грузии, пусть они сюда приедут, посмотрят, поспрашивают, и, по-моему, все вопросы отпадут о том, что с Грузией. И дело в том, что я еще считаю так, значит, Южная Осетия находится в очень таком неудобном геополитическом плане, значит, географическом расположении. И вопросы южных осетин и грузин, я думаю, что будут всплывать часто. Только в апреле сожжено 8 осетинских сел. В результате обстрела Цхинвала трое убитых, 20 раненых, десятки разрушений. Людям, которые живут в этих домах, особенно нелегко. Только фруктовый сад несколько сот метров отделяет их от одного из форпостов грузинских боевиков. Именно оттуда несутся по жилым домам смертоносные ракеты. Именно оттуда в любую минуту поджидает беда. Рог итанамр бохауттама مشدايتك ما قلت ما ففدا بون كتون هودو من استيول دروش خجر ما من بدري شولنا بوزادير مش مش جنم كوس كنا كنم كنت مشرا مثلا مش ما فدارون بندر من يكون ني ما خجرنا برخيص.